Dobar dan. Danas ću snimak posvetiti i snimiti o imenu Biljana. To je žensko ime koje me jedna od vas zatražila da snimim. Ime Biljana je staro srpsko narodno ime i dolazi od korijena biljka, odnosno vezano je za biljku, stabljiku i bitisanje, obitavanje, čvrsto opstajanje. To je izvorno značenje korijena bilj, odnosno stariji oblik bil, jer je nađen stariji oblik bilana bez j, odnosno bez lj. Nastavak an znači oslabiti i ona koja raslabljuje druge svojom čvrstinom. To jeste podstiče ih da i oni budu čvrsti kao ona. Kada se prilagodi današnjem upotrebnom jeziku, bil, odnosno bilj, plus an plus a. I to dobije značenje ovo koje malo prije rekoh, to jeste bilj, znači stabljika, biljka, obitavanje, an oslabiti i a ona, jer je u ovom slučaju žensko ime, znači ona koja raslabljuje druge svojom čvrstinom, čvrstoćom, to jeste podstiče da budu čvrsti, da budu stameni, da budu jaki, izdržljivi kao ona. Do sljedećeg snimka, zbogom!